Dan wow, kenapa ini kacanya? Kenapa kacanya? Kacanya habis pecah teman-teman. Nah ini dia nih, sampai diklaksonin ya sama mobil-mobil lain. Ya, oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi ya di channel YouTube Brian Explorer nih. Selamat siang, salam sehat, salam bahagia. Semoga kita semua dapat bersyukur ya teman-teman dalam keadaan apapun. Di episode Nah, di episode hari Selasa tanggal 4 Oktober 2022 ya. Jam 12 siang, Brian Explorer lagi ada di lampu merah Cirendang nih teman-teman ya. Jadi ini yang ke arah utara atau Kaler, dan itu lampu merahnya. Kita bakal hunting mobil bus yang melintas di sini nih. Jam 12 siang kira-kira ada mobil apa saja ya. Yuk tonton terus ya videonya sampai selesai. Nah ini ada Sinar Jaya, Kuningan, Lebak Bulus, Ciledug ya. Baru banget nyampe tuh teman-teman. Di Cirendang jam 12 lebih 10 menit. Dan itu disusul ada Prima Jasa. Bekasi, Cirebon, Kuningan. Nah, dari arah sana ada mobil lagi nih teman-teman ya. Bus pariwisata nampaknya. Rafael, KNP Trans. Bawa rombongan. Selanjutnya ada Damri dari Bandung nih teman-teman ya. Bandung Kuningan via Cilenyi, Cipali. Kali ini masuk Setia Negara, Zippo Nirwana. Jakarta. Nah ini Zippo Nirwana ya. Nah ini krunya datang nih teman-teman. Dan wow, kenapa ini kacanya? Kenapa kacanya? Kacanya habis pecah teman-teman. Selanjutnya dari arah Jakarta, baru datang nih Meteor 02 di Pasenaraya ya. Selanjutnya ada Sugeng Rahayu nih teman-teman, jurusan Kuningan Surabaya. Ini pelari jauh nih, via Solo Semarang, Cirebon.
Nah, ini Prima Jasa Lebak Bulus baru nyampe juga nih. Pas banget lampu merah. Ada yang turun juga tuh. Sahira Dewa teman-teman. Tujuan ke daerah sana nih. Nah, ini katanya nungguin sewa nih, ada satu sewa pelanggan kayaknya. Nah, ini konekturnya. Ayo sewa, Mang. Nah, itu dia katanya masih di situ tuh. Sahira Dewa. Tujuan ke Cibitung nih, Bekasi. Nah, ini dia nih. Sampai diklaksonin ya sama mobil-mobil lain. Ini mobilnya gagah banget teman-teman. Sahira Dewa. Dan ini krunya pakai kaos Sahira Dewa juga nih. Karya desainnya RGS nih. Mantap. Yuk, tadi A. Nama Facebooknya Dewa Cibitung. Selanjutnya ada SP lagi nih teman-teman. Sering banget ya Brian Explorer ketemu sama Lurah Guntur Muda SP nih. Jurusan Pasar Minggu via KPR Pasar Rebo ya. Lanjut, kali ini ada Prima Jasa nih teman-teman. Tujuan Lebak Bulus ya. Dan ini ada kompetitornya Budiman, PO Perkasa Cirebon Tasik nih. Jadi mobil bus ataupun angkutan dan truk yang gede-gede di lampu merah Cirendang ini kita dialihkannya teman-teman ke jalur lingkar luar Kota Kuningan. Nanti tembus lagi via Cigugur, Sukamulya. Jadi kalau ke sana lurus ke jalan arteri Kota Kuningan. Lanjut, ada Kesepuhan nih teman-teman. Embun Pagi, tujuan akhir Cibinong ya. Nah, ini dapat sewa nih. Selanjutnya ada Lengkong Jaya nih teman-teman. Tujuan Gang Betet ya. Nah, oke teman-teman, ini di Kuningan siang ini lumayan panas ya. Jadi kita sambil ngadem-ngadem di sini di warung yang deket SPBU lampu merah Cirendang. Itu ada pangkalan ojek juga di belakang. Nah, kita masih nungguin mobil bus yang lain nih. Prima Jasa Bekasi nih teman-teman. Lanjut, ada Rikat nih teman-teman. Tujuan Cikarang ya. Rikat Jababeka Kuningan Cikarang via Cipali. Siapa? Rikat Samudra ya. Nah, ini Budimannya lewat nih teman-teman ya. Medium bus. Nah, ini nampak selanjutnya ada Hegar Klari ya teman-teman. Tujuan terminal Karawang nih.
Nah, oke teman-teman, mungkin Hegar Clary, mobil terakhir kita hunting di lampu merah Cirendang ya. Mungkin saya akhiri saja videonya karena baterai kamera saya udah low bed. Belum ketemu Barokah sama Berkah nih. Tapi ya udah nggak apa-apa. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya di channel YouTube Brian Explorer. Bantu terus pokoknya channel YouTube Brian Explorer agar terus berkembang. Oke, thank you. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.